Vinaka vakalevu Turaga. Resist the devil or resist the evil one. E kaya tiko na tikina qo, fight to the end. Hallelujah. And stand your ground. Amen. God is on our side. Yes. God has put at our disposal the whole armor of God. Blessed be the name. The onus is upon you to put it on now. Amen. I'm challenging you. I'm asking you. I'm pleading with you. Amen. Put on the whole armor of God now. Amen. Rawa sara ga ni by, just by faith. Hallelujah. Cavuta ga edaidai, I put on the whole armor. I put on the belt of truth. Amen. The breastplate of righteousness. Yes, Lord. Na ivava ni tukutuku vinaka. Yes, Lord. Hallelujah. I'm holding up the shield of faith. And I'm putting on the helmet of salvation. Yes, Lord. Amen. And I'm taking the, na vosa tiko i kea, the Rhema word. So you need to tugana na Logos, the word of God. Qai vakatara na Yalo Tabu me dau dreta mai o koya. Jesus. Hallelujah, the Rhema word, the spoken word. Qai dau vosataka ena situation o lako through. Vosataka na gauna ni valu. Vosataka na gauna ni veiraravui. Vosataka na vosa ni Kalou. That's the sword of the Spirit. The Rhema word, the spoken word. Amen. The devil cannot stand against the spoken word. Yes. The power of God. The power of God is in the Spirit. The power of God is in the word. Amen. Amen. Hallelujah. O keda na noda DNA, hallelujah. E volai tu na noda DNA. Victory, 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 victory. Hallelujah. Na Tamada, hallelujah, e vakasucumi keda meda kaukauwa, meda qaqa. Hallelujah. Meda rawa ka na dela ni vuravura qo. Amen. Be empowered. Hallelujah. Have the power of God. Amen. Resist the devil. Fight to the end and hold your ground. Father, we want to thank you for today. Yes, Lord. Oh, we are not here by accident, oh God. This is divine time and this is divine appointment. You have spoken to each and every one of us, and we receive your word today. We believe it is the Rhema word, the spoken word, because faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Thank you for speaking to each and every one of us. We received your word today. We have been encouraged. We have been challenged. You know what's before us. Kemuni ko ni sa raica mai na neimami veimataka. Ni kila sara ga na siga ena cakacaka mai kina na vu ni ca. Siga ena lako mai kina na leqa, na ka e veivakaleqai. But today we put on the whole armor of God. Amen. Today we put on your power. Today we put on the, hallelujah, the word of God. Amen. Keimami sa tugana mata ni yalo i keimami na nomuni vosa na Kalou. Hallelujah. Keimami sucu ga mai vei kemuni. Keimami na uci kemuni ga. Na qaqa sa neimami. Kaya vei keimami na nomuni vosa. Au vinakata meu vakananuma vei kemuni. Kevaka sa neimami toka o Jiova, o cei tale ena keimami? If God be for us, who can be against us? No person, no demon, nothing whatsoever can stand for us, because you are for us. We thank you for your word. We thank you for your servant. Father, bless him, anoint him, use him in these end times for the extension of your kingdom and for your glory. Father, those that are all at the altar, they have responded to your word today. Hallelujah. I pray for each individual person that is in, hallelujah, at the altar. They have come to meet with you, God. Amen. And they have surrendered their lives to you. They've asked for your help. They've asked for your favor. They have asked for your anointing, Father God. I stand, hallelujah, hallelujah, on their behalf right now. And I'm asking for your blessing. Hallelujah. I'm asking for your anointing. I'm asking for your empowerment, oh God. How we will serve you all the days of our lives, oh God. Amen. Hallelujah. We belong to you. We are children of God. We are born again. We are anointed. Hallelujah. Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni lomu. Hallelujah. Ni tuvi ira na nomuni lomu. Hallelujah. Ni ubi ira. Hallelujah. Cover them with your anointing. Oh Lord, oh Lord. Thank you for the angelic hosts that are with us today, oh God. Hallelujah. Soqosoqo lewe ni lotu e nomuni. Hallelujah. Ni vakatawani keimami, ni vakani keimami. Hallelujah. We are the people of a passion. We are the flock under your care. Heavenly Father, you are our shepherd today. us with your word. You have encouraged us with your word. You have anointed us, oh God. Our cup runneth over. Goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we will dwell in the house of the Lord. We will dwell in your presence forever and ever, and we give you all the praises. Amen. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. Sa suka vei keda na lotu, vakavinavinaka vakalevu sara na nomuni lako mai. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Be blessed, be blessed, be blessed. Jesus. Okay, sa na caka sara na noda na soli ni men's, e? Praise the Lord, e? Kemuni taucoko qo, mo ni sa na soli. A?